Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la haula wa la quwwata illa billah. Assalatu wassalamu ala Rasulillah wa Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'd. Sadhâjâ tan-tarètan bhâdhi sapotar anom, sè saèmpar jhughân sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Kalangkong yang berbahagia, è kasempadhân malem mangkèn ka'dinto sè bhâdhi sè moljâ Bapak Mastur bersama Ibu Sasmiatun yang berbahagia. Sareng sadhâjâ sana' bhârâjâ keluarga besar è bâdâ tempat ka'dinto sè bhâdhi kaulâ jhughân amoljâ'aghi. Kalangkong katon dâ' sadhâjâ patèngghi dhisa satempat. Sadhâjâ alim, sadhâjâ olama, sè sampèyan bhâdhân kaulâ ajhujhur sadhâjâ. Kalangkong sadhâjâ rabu, sadhâjâ onjhângan, sapotar anom sè samè sè èpaalènggi è pasèman wâjâ malem mangkèn ka'dinto. Sadhâjâna sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Puji syukur alhamdulillahirabbil alamin, è kasempadhân bâjâ malem mangkèn ka'dinto. Bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ samè kaparèngan kasèhadhân, kanè'matan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga bisa hadir apapangghi di tempat yang penuh mubarakah dalam rangka tasyakkuran walimatul aqiqah wa tasmiyah putri yang kedua dari Nanda Ayura Dwiana Hafizah, tentunya dalam keadaan sehat walafiat. Seiring sholawat dan salam semoga terus mengalir ke haribaan sang reformis Islam, Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang telah menganugerahkan satu agama yang penuh dengan kasih sayang, yakni Ad-Dinul Islam. Para rabu tan-tarètan bhâdhi sapotar anom sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Terima kasih mator sakalangkong dukungan dan kerja samanya pada kesempatan malam hari ini bersama Sari Jaya Audio. Saya juga terima kasih mator sakalangkong dan juga bersama Z Production Video Shooting bersama kami Kreasi Banjari Gambus New Al Bustan. Sadhâjâ rabu, sadhâjâ undangan, tan-tarètan bhâdhi sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, kalangkong yang berbahagia, Bapak Mastur bersama Ibu Sasmiatun sekeluarga. Jumpa kembali perdana pada kesempatan malam hari ini bersama Kreasi Banjari Gambus Al Bustan di bawah pimpinan yang mulia Pak Busrini yang datangnya dari kawasan Desa Kolpo, Kecamatan Batang-Batang, berkesempatan hadir è malem mangkèn dalam rangka tasyakuran walimatul aqiqah wa tasmiyah putri yang kedua Nanda Ayura Dwiana Hafizah. Untuk mengawali perjumpaan pada kesempatan malam hari ini, satu tembang sholawat pilihan akan kami persembahkan, tentunya bersama Kreasi Banjari Gambus New Al Bustan di kesempatan malam hari ini bersama Al Ustaz Febri Wahyudi. Kaangghuy areng-sareng ngambri barokah syafaat dâri Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. يا حجرة ضمت جمال محمد، يا حجرة ضمت جمال محمد، حويت كريما سيدا كاملا بدرا. يا حجرة ضمت جمال محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه. حويت كريما سيدا كاملا بدرا. Madhân ghuru Windia. محمد وانقضى ولن تسمح لي الأيام أن أزور الحجرى. يا حبيبي. Allah, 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 Masya Allah. هو أحمد ومحمد بهديه نتعبد. يا ربي صل عليه ما الطير نحو غرد. هو أحمد ومحمد بهديه نتعبد. يا رب صل عليه ما الطير نحو غرد. صلوا على النبي محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه. هو أحمد ومحمد بهديه نتعبد. يا رب صل عليه ما الطير نحو غرد. هو أحمد ومحمد بهديه نتعبد. يا رب صل عليه ما الطير نحو غرد. هو أحمد. Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Alhamdulillahirabbil alamin, ampon kator sèttong tembhâng sholawat pilihan bersama kami. Kreasi Banjari Gambus New Al Bustan bersama Sari Jaya Audio dan diabadikan bersama Z Production Video Shooting. Sadhâjâ rabu, tan-tarètan bhâlâ kalangkong sadhâjâ onjhângan seputar anom, sè bhâdhân kaulâ molja'aghi kalangkong kator sadhâjâ alim, sadhâjâ ulama. Sasembhâ'ân bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ sè ta' kobâca kaangghuy nyebbhut tong-sèttonga, sadhâjâna sè bhâdhân kaulâ molja'aghi kalangkong kator sadhâjâ aparatur pemerintah setempat asareng sadhâjâ tokoh-tokoh masyarakat sè bhâdhân kaulâ jhughân amolja'aghi. Yang berbahagia, Mastur bersama Sasmiyatun pada kesempatan malam mangkèn bersama Kreasi Banjari Gambus Al Bustan. Sambil lalu menunggu konfirmasi tentunya dari Sohibul Hajat keluarga tempat ka'dinto. Satu persatu kami persembahkan dhandhâng-dhandhâng sholawat pilihan tembhâng-tembhâng tarèsna maghuna baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam rangka walimatul aqiqah wa tasbiyah dhanda Ayyura Duyana Hafizah malam mangkèn bersama hadirnya Ustaz Rosi Angga Saputra. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Aèng mata ghâggâr sadhâjâ. Ta' kowat sèksèk è dhâdhâ. Rèng towa rajâ pangorbanan. Sèyang malem ta' tangghungan. Atè nangès dhu cè' peddhina. Mellas ngabâssaghi rèng towa. Ya Rasulullah, ya Muhammad. Allahumma shalli wa sallim. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Bersama Sari Jaya, Tugas Audio, Z Production. Aèng mata ghâggâr sadhâjâ, ta' kowat sèksèk è dhâdhâ. Rèng towa rajâ pangorbanan, sèyang malem ta' tangghungan. Atè nangès dhu cè' peddhina, mellas ngabâssaghi rèng towa. Rabbighfirli. Atè nangès, dhu cè' patèna, mellas ngabâssaghi rèng towa. Rèng towa rajâ pangorbanan, sèyang malem ta' tangghungan. Atè nangès, dhu cè' patèna, mellas ngabâssaghi rèng towa. Innalillahi walidayya. Warhamhuma kama rabbayani shaghira. Mella' maddem kaangghuy rèng towa, moghâ ta' lontar saomorra. Rèsa arè posaka bân dhusa, abdhina anyo'ona sapora. Rabbighfirli wa liwalidayya, walidayya. Warhamhuma kama rabbayani shaghira. Sari Jaya Audio bersama Zat Production. Aèng mata ghâggâr sadhâjâ, ta' kowat saksè'è dhâdhâ. Rèng towa rajâ pangorbanan, sèyang malem ta' tangghungan. Atè nangès, dhu cè' patèna, mellas ngabâssaghi rèng towa. Rabbighfirli wa liwalidayya, walidayya. Warhamhuma kama rabbayani shaghira. Mella' maddem kaangghuy rèng towa, moghâ ta' lontar saomorra. Rèsa arè posaka bân dhusa, abdhina anyo'ona sapora. Rabbighfirli wa liwalidayya, walidayya. Warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Rasulullah, ya Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Dâ' sadhâjâ undangan sè ghi' bâdâ è lowar, èyatorna ceppet alèngghi dâ' ka tempat sè ampon èsadhiyâ'aghi, karna acara bhâdhi èmolaè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi masya Allah, la yasuqul khaira illallah. Bismillahi masya Allah, la yasrifus su'a illallah. Bismillahi masya Allah, ma kana min ni'matin faminallah. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma fasalli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala an-Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Kullu ghulamin murtahanun bi aqiqatihi, tudzbahu anhu yaumas sabi'i, wa yukhlaqu ra'suhu, wa yusamma." Al-hadits, au kama qal, amma ba'du. Ulama'unal kiram wa masyayikhunal a'izza, ashabal fadail wat talail, jami'al masyayikh, sè kasohor andhâp asor, sè kaonang sok matennang, sè kalonta atè pandhita, ajunan para alimul ulama, kakasè Ghustè sè palèng semma', ajunan para kèyaè pamartè lalampan Kanjeng Ghustè, ajunan para kèyaji sè istiqomah molang ngajhi, jhughânan ajunan sadhâjâ tokoh masyarakat sè nangghâma è dhâlem tirakat. Wa nakhussu bidzikri ikraman wa ta'dhiman, ajunan èpon sè molja Kyai Zain Fairuz, ajunan èpon sè molja Kyai Ali Maimun Saidi, ajunan èpon sè molja Kyai Syafra'i, ta' kajhâbhâ èpon sadhâjâ para masyayikh, para kèyaè sè ta' bisa abdhina sebbhut sèttong par sèttong asma agung èpon. Namong ta' ngorangè rasa ta'dhim abdhina dâ' ka para ajunan sadhâjâ. Sè bâdhân kaulâ amolja'aghi sadhâjâ abdhi naghârâ, utama'èpon Bapa' Kalèbun, otabâ èpon PJ Dhisa Sentol Dhâjâ, sarengngan sadhâjâ maghâr sarè'èpon. Tor ta' kalèp sè bâdhân kaulâ amolja'aghi Sahibus Surur, Sahibud Da'wah, keluarga besar Aba Abdurrahman Sana' Bârâjâ. Tor ta' kalèp sè bâdhân kaulâ amolja'aghi Jam'iyah Marawis Banjari Al Bustan sè rabuèpon dhâri Dhisa Tang Bâtang Sumenep. Hadirin para rabu, para seppo tor anom sè samè molja tor sami-sami parjhughâ. Songkem lomèra mabâr sangsang malatè potè, malar moghâ jembhâr tor asrè, kaator mongghu dâ' ka Dzat Sè Mahasoccè. Ngabidhi papangghiyân molja è malem mangkèn ka'dinto, rassana ta' mangghi okara sè sakalangkong parjhughâ, angèng sabuntel raghilâna okara pamojhi, anglèbâdhi sabâris kalimat, "Alhamdulillahi hamdan katsira." Kaator mongghu dâ' ka Pasor Cajâ, èngghi ka'dinto Ghustè Allah sè amorbhâ jhâghât tor sè amorbhâ alam. Tantona namong asareng bhâreng tomèta karsaèpon, bâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ bisa tapangghi salèra, ngèstowaghi arabu tor alongghu, nyambhâdhâni dhikanan molja dhâri Sohibul Haja Aba Abdurrahman Sana' Bârâjâ. È dhâlem sèttong lampa agung, sè karacèk è dhâlem sèttong tanèngan, sè aropa'aghi walimatul aqiqah, otabâèpon tasyakkuran atas lahirèpon Ayura Dwiyana Hafiza, mènangka pènotrè sè kapèng duwâ' dhâri tarètan Mastur sareng rajièpon. Kalabân pangarep tor panyo'on du'a barokah dhâri para ajunan sadhâjâ, malar moghâ cebbhing Ayura Dwiyana Hafiza ka'dinto èdhâddhiyâghina ana' sè soleha, sè asapo' iman tor abhântal takwa. Pos pajhâta, pos pajhâtè, mella' mata, mella' atè, malar moghâ pènotrè ka'dinto èdhâddhiyâghina na' poto sè abhâktè, ngartè tor ngastètè. Amin, amin, ya mujibas sa'ilin. Sabâris tembhâng pamojhi, shalawat sareng salam, malar moghâ tettep kaonjhughâ dâ' ka mastèkana alam, èngghi ka'dinto Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ka'dimma beliau ampon ngangkès tor arako' bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ dhâri jhurâng asor sè ta' kaokor, dhâri saghârâ kaèna'an sè ta' kasamaran, kantos bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ bisa arassa'aghi ngalesserra kaimanan sè ta' coba nyarepsep dhâri bâbâ ka otek kantos karantep dhâddhi bhâbâtek. Hadirin para rabu, seppo tor anom sè samè molja tor samè-samè parjhughâ. Kaangghuy jhejjher tor rèngkessèpon lampa, bhâdhân kaulâ mènangka pangajhum tarèka panganggit lampa bhâdhi maos pan-saponapan tarèka. Tarèka sè kabidhân èngghi ka'dinto Al-Iftitah bi Suratil Fatihah, sè ka'dimma è dhâlem hal ka'dinto bhâdhi èseppowè sareng ajunanèpon sè molja Kèyaè Syafra'i. Tor ondhâghân tarèka sè kapèndhu mènangka panyambut sekaligus mau'izatul hasanah sè ka'dimma è dhâlem hal ka'dinto bhâdhi èjhârbâ'âghi sareng ajunanèpon sè molja Kèyaè Ali Maimun Sa'idi. Tor kaangghuy nambâi tambâna sabâb barokah è dhâlem bâdâna papangghiyân malem mangkèn ka'dinto, bhâdhi èyessè'è kalabân pamaosan shalawatul barzanji sè ka'dimma è dhâlem hal ka'dinto bhâdhi èmaos sareng Jam'iyah Banjari Al-Bustan. Tor sadhâjâ tarèka ka'dinto bhâdhi èpokèt tor èpongkasè kalabân pangdu'a panyamporna sè ka'dimma è dhâlem hal ka'dinto bhâdhi èseppowè sareng ajunanèpon sè molja Kèyaè Zain Fairuz. Saka'dinto bâdâna ajuman tarèka dâ' sadhâjâna para masyayikh, para kèyaè sè ampon kacabisân amanah. Bhâdhân kaulâ ngatorè bâkto bit tartib tor ronton. Dhâri bhâdhân kaulâ mènangka pangajhum tarèka, manabi bâdâ tèndhâk tondhuk sè korang sondhuk, otabâ ajuman okara sè korang akor, dhâri atè sè palèng asor, bhâdhân kaulâ anyo'ona sapora sè sobung bâtessèpon. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. الفاتحة إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته والتابعين وتابع التابعين ولإخوانه والأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين ولجميع أستاذنا وأستاذ أستاذنا ولمشايخ مشايخنا ولآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وأعمامنا وعماتنا وخالاتنا ولمن انتسب إلينا ولمن انتسبنا إليه. وإن الله يقدس أرواحهم ويعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا من بركتهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وخصوصا إلى حضرة جميع الملائكة المقربين والعلماء العاملين والأولياء المتصرفين. خصوصا لحضرة سلطان الأولياء الشيخ عبد القادر الجيلاني، وخصوصا للشيخ أحمد التجاني، قدس الله روحهم ونور ضريحهم، وإن الله يعلي درجاتهم في الجنة، ويعيد علينا من بركتهم، علومهم، وأنوارهم، وأسرارهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وخصوصا إلى حضرة أرواح من اجتمعنا هاهنا بسببهم. محمد Saleh, Pak Mastur. وثم الفاتحة إلى أرواح، خصوصا إلى Janto, Pak Dahri. وثم الفاتحة إلى أرواح، خصوصا إلى Juma'atun, Bu Dahri. وثم الفاتحة إلى أرواح، خصوصا إلى Juma'ati, Bu Suidah. وثم الفاتحة إلى أرواح، خصوصا إلى Muhammad Saleh, Pak Suidah. وثم الفاتحة إلى أرواح، خصوصا إلى Sambuddin. وثم الفاتحة إلى أرواح، خصوصا إلى Abdul Hamid. Sadhâjâna sè ampon kasebbhut moghâ sareng Allah èparèng peddhâng kobhurrâ, parèng terro kobhurrâ. قدس الله روحهم ونور ضريحهم، وإن الله يعلي درجاتهم في الجنة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الذي جعل صلاح الآباء والأمهات سببا ووسيلة لصلاح الأولاد. والصلاة والسلام على سيد الأسياد، حبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا وطبيب أرواحنا محمد، وعلى آله وأصحابه الكرماء الأمجاد والتابعين لهم بإحسان إلى يوم التناد. اللهم بارك لنا في أولادنا وارزقنا برهم، ووفقنا وإياهم لطاعتك ولا تضرهم. اللهم اجعل أولادنا في أيدينا ولا تجعلنا في أيديهم، ولا تخرج من أصلابنا إلا من أردت سعادتهم وفلاحهم. آمين يا رب العالمين. فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده، وبعد. ونوينا التعلم والتعليم والنفع والانتفاع والحث على الخير والدلالة عليه. Sè abdhina amolja'aghi sadhâjâ para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. Sadhâjâ ghuru-ghuru abdhina ajunan sè hadir è kasempadhân malem arè samangkèn, sè dâ' ka sadhâjâna abdhina amolja'aghi. Utamaèpon ajunan sè molja Kiai Haji Muhammad Hayatul Islam, ajunan sè molja Kiai Zain Fairuz, ajunan sè molja Kiai Syafra'i, tor jhughân sadhâjâ para kiai, para masyayikh, para ghuru sè laèn. Sè nyo'ona sapora karna talèbât budhuna abdhina, sehingga abdhina ta' bisa nyebbhut asma agung, tor jhughân asma samporna ajunan sèttong-parsèttonga sè dâ' ka sadhâjâna abdhina amolja'aghi. Sadhâjâ pejabat pemerintah, Bapak Kepala Desa Sentol Dâjâ, otabânaèpon Bapak PJ Kepala Desa Sentol Dâjâ, asareng sadhâjâ perangkat dhisaèpon sè sami-sami molja, sè jhughân dâ' sadhâjâna abdhina amolja'aghi, tor jhughân ghâ-moghâ'â ka sadhâjâna terros èparèngana tambâ'ân kamolja'an sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shahibil hajah, shahibil bait, ajunan sè molja Bapak Abdurrahman sakeluarga, tor jhughân tarètan Mastur sakeluarga sè bâdâ è ka'dinto tempat, sè malem arè samangkèn èrajhekkè'è sareng Ghustè Allah bisa nyalameddhi pottrè kaduwâèpon sè kaparèngan asma Ayura Duyana Hafiza. Sè alhamdulillah, malem arè samangkèn ka'dinto, kalabân rabuna ajunan sadhâjâ dâ' ka tempat ka'dinto malem arè samangkèn abdhina sakeluarga apangrasa cè' bângedda bhunga, apangrasa bahwa ka'dinto aropa'aghi anugerah tor jhughân nè'mat sè cè' rajâna mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè wajib hokomma sareng abdhina sakeluarga èsokkorè bit talaffudz, "Alhamdulillahirabbil alamin." Tor jhughân abdhina mator sakalangkong dâ' ka sadhâjâ para rabu, para hadirin, para undangan, bhâlâ tatangghâ, para qarabah, saè sè semma' otabâ sè jhâu. Asabâb è malem arè samangkèn ajunan sadhâjâ ampon ngèstowaghi undanganèpon abdhina sakeluarga. Ghâ-moghâ'â kaghâtèyan para ajunan è malem arè samangkèn, kabhunga'an sè èparèngaghi sareng ajunan è malem arè samangkèn dâ' ka kalowarga abdhina èbâlessa kalabân ghânjhârân sareng Ghustè Allah, bân èbâlessa kalabân kabhunga'an sè jhâu lebbi samporna mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalabân du'a, "Jazakumullah ahsanal jaza." Saterrossèpon, abdhina mènangka bâkkèl dâri Bapa' Abdurrahman sareng tarètan Mastur sakeluarga sè bâdâ è ka'dinto tempat, sèngghâna èpangghi'in hal-hal sè korang nyampornaaghi è dâlem rabuna ajunan memenuhi undangan abdhina sakeluarga è malem arè samangkèn. Abdhina nyo'ona sapora sè tadâ' bâtessèpon, sadhâjâna nyo'ona èkaghâli kalabân pangghâliyân sè samporna. Saterrossèpon, tojjhuwân abdhina sakeluarga è malem arè samangkèn marabu para ajunan sadhâjâ è ka'dinto tempat. Tidak lain dan tidak bukan, niat sè partama èngghi ka'dinto niat lillahi ta'ala, niat sè nomer duwâ' èngghi ka'dinto niat karna ngèstowaghina papakonèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tor jhughân niat ngèrènga lalampaèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaangghuy kadhi ponapa sadhâjâ bhâji' sè ghi' bhuru lahir ka'dinto sopajâ èsalameddhin kalabân aqiqah. Ghustè Kanjeng Nabi madhâbu, au kama qal, "Kullu ghulamin murtahanun bi aqiqatihi." Sadhâjâna bhâji' otabâ pottra yang dilahirkan ke muka bumi ini, ka'dinto para rabu statusnya adalah bhârâng ghâdhin. Kaulâ ajunan ngaghungè pottra, saè pottra lakè' otabâ pottra binè'. Saat dia dilahirkan ke muka bumi, ka'dinto ta' langsung èkaandi' sareng kaulâ ajunan para rabu. Pottra-pottrè kaulâ ajunan sè lahir ka'dinto statusnya bhârâng ghâdhin, murtahanun, bhârâng ghâdhin. Onèng ka bhârâng ghâdhin, Pa'? Dâ' remma, bhârâng ghâdhin ka'dinto èkaandi' tapè ta' nèng angghuy. Kaulâ ajunan andi' sepèda, èsabâ' neng è pegadaian. Sepèdana dhin sampèyan, tapè sampèyan ta' ngennèng ngangghuy. Anapa? Èpaghâdhi. Kalabân ponapa? Bi aqiqatihi, kalabân kèkana. Artèna napa? Mon terro èkaandhi'â kalabân samporna sareng kaulâ ajunan, ka'dinto mabi ètebbhus. Ponapa tebbhusna? Èngghi kalabân aqiqah, bi aqiqatihi, kalabân kèkana. Mon ana' lakè' ka'dinto èpakon nyambelli embi' saponapa, Pa'? Duwâ'. Mon ana' binè' nyambelli embi' sèttong. Paroba embi'na sè èsambelli? Hah? Lakè' ponapa binè'? Ponapa lakè' binè'? Ah, pokok lempo, ya. Embi' lakè', embi' binè' samè. Sè pentèng ta' panyakèdhân. Sè pentèng ta' kècèk. Sè pentèng ta' tèpang. Sè pentèng ta' koros. Sè cè' pentèngnga polè, ampon pongka' ghighina. Mon ghi' kènè', wah, ta' bisa. Ghi. Dhâddhi, ghânèka tebbhusânna. Dhâddhi kaulâ ajunan ngaghungè pottra mon ghi' ta' ètebbhus, berarti bânnè dhin abâ'. Namong ulama bâdâ sè nafsèrèn hadis ka'dinto, "Ma ma'na murtahanun bi aqiqatihi?" Sèttong. Ma'nana ana' ka'dinto èpaghâdhi kalabân kèkaèpon, bâdâ ulama yang menafsiri bahwa mon ana' ghi' ta' èkèkaèn, ka'dinto la yasyfa'u an walidaihi yaumal qiyamah. Ta' bisa nolongè, ta' bisa aparèng partolongan dâ' ka rèng seppo duwâ'ân paghi' dhing arè kiamat. Anapa? Karna bânnè dhin dhibi'. Dhâddhi orèng seppo ka'dinto acem-macem, tarètan, bânnè namong urusan kèka, urusan mangajhi ana', èngghi. Urusan mangajhi ana', rèng seppo ka'dinto bâdâ macem tello'. Sèttong, bâdâ orèng seppo ka'dinto sè ta' parduli ka ana'. Ta' èpangajhi, ta' èpasakola, ta' èajhârin akhlak. Karna akhlak ka'dinto, ana' onèng ka akhlak, ana' onèng atoran ka'dinto sè palèng pentèng bagi na' poto kaulâ ajunan. Sabâb aponapa para rabu, orèng jahiliyah ka'dinto dhimèn èkoca' jahiliyah bânnè sakèng polana ghendheng, bhunten. Ghun bhâsana jahiliyah, ghendheng, jahlun ghendheng, jahiliyah èkoca' jahiliyah. Orèng jahiliyah nèka èkoca' jahiliyah bânnè sakèng polana ghendheng. Orèng jahiliyah dhimèn ter-pènter. Aghâbây syi'ir, pameran syi'ir, ter-pènter orèng jahiliyah nèka. Orèng jahiliyah èkoca' jahiliyah bânnè sakèng polana ghendheng. Bânnè sakèng polana kèn-mèskèn, bhunten, jahiliyah pon laghi soghi, perdagangan sudah lintas negara. Impor ekspor sudah terjadi pada waktu itu, sebelum Ghustè Kanjeng Nabi èutus nèka. Orèng jahiliyah nèka aghâbây istana pon la theng-ghântheng. Mon orèng ghendheng ma' bisa aghâbây istana, para rabu. Aghâbây piramida, aghâbây bangonan sè theng-ghântheng. Dhâddhi orèng jahiliyah èkoca' jahiliyah bânnè sakèng polana ghendheng, bânnè sakèng polana mèskèn, bhunten. Anapa orèng jahiliyah ma' èkoca' jahiliyah? Sakèng polana orèng jahiliyah nèka ta' andi' akhlak, ta' andi' atoran. Karna akhlak bân atoran ka'dinto para rabu nilai yang paling penting è dâlem kaodi'ân kaulâ ajunan. Bânnè namong na' poto, termasuk kaulâ ajunan sadhâjâ ka'dinto. Ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi, kabulâna Allah. Akhlak ka'dinto sè palèng penting. Bayangkan sekarang, bâdâ orèng soghi, pènter, pangkaddhâ tèngghi, kèng ta' andi' akhlak, bâ' èkasennengnga orèng. Orèng ta' kèra senneng para rabu. Pagghun ngoca', "Oh, makè soghi ta' toka tèngka rowa." Lerres ponapa bhunten? Makè pangkaddhâ tèngghi ta' toka tèngka rowa. Lerres ponapa bhunten? Makè ghântheng, hatta makè alèm sakalè ta' toka tèngka rowa. Lerres ponapa bhunten? Berarti akhlak ka'dinto sè nomer sèttong, para rabu. Atoran ka'dinto sè nomer sèttong. Jhâ' sakènga bitongan, èngghi, jhâ' sakènga bitongan. Salaènna akhlak ka'dinto nilaia nol sadhâjâ, para rabu. Ghântheng nol, soghi nol, pènter nol, tèngghi pangkaddhâ nol, mon tadâ' akhlak. Tapè mon bâdâ akhlak, angka sèttong neng è adâ'. Akhlak ka'iyâ angka sèttong. Sala la andi' akhlak, pas ghântheng, 10. Sala andi' akhlak, ghi' ghântheng, ghi' pènter, 100. Sala andi' akhlak, ghi' ghântheng, ghi' pènter, ghi' napa, ghi' sowarana nyaman. Enga' Mas Mah, enga'. Mon soro anyanyi, Masya Allah. Sambi parèngè sholawat polè, Mas, nèka, Mas, lè sajân kennal ka Kanjeng Nabi nèka. Panangès kabbhi, Mas, marèna rèng-orèng nèka. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Andi' akhlak, ghi' ghântheng, ghi' pènter, ghi' sowarana nyaman, ghi' pangkaddhâ tèngghi, 10.000. Tapè coba akhlakka paèlang, sèttongnga paèlang, sobung karè nol ajhijhir, ghun. Bhender napa bhunten? Lah, maka nèka. Orèng jahiliyah èkoca' jahiliyah bukan karena mereka itu bodoh, bukan. Bukan karena mereka itu miskin, bukan. Bukan karena, bukan. Orèng jahiliyah èkoca' jahiliyah sakèng polana ta' andi' akhlak, ta' andi' atoran. Mangèrèng du'aaghi potra-potrè kaulâ ajunan, khususèpon ana' sè èkèkaèn malem arè samangkèn, ghâ-moghâ napa nyamana akan tumbuh besar, akan tumbuh dewasa, menjadi ana' sè palèng penting, ghâ-moghâ dhâddhi ana' sè andi' akhlak, ghâ-moghâ dhâddhi ana' sè onèng dâ' ka atoran. Amin, Allahumma. Ka'dinto para rabu, orèng towa è dâlem adidik ana' ka'dinto bâdâ macem tello'. Bâdâ orèng towa sè ta' parduli ka pandidikanna ana'. Maka jhâ' arep ghu'-lagghu' bhâkal ollè manfaat dâri na' poto ta' kèra. Mon tapalang orèng towa nèka justru ollè napa nyamana, ollè dhusa dâri na' poto. Mon tapalang, ana' ta' èajhâri asolat, ana' ta' èajhâri ngajhi, kodhun ghu'-lagghu' dhing matè pas èarebbhâ Fatihana. Ma' èarebbhâ Fatihana mon ngajhi kana ta' onèng. Ana' samangkèn ampon ta' èpangajhi ka ghâr-langghâr, ghun èpasakola ka sakola'an formal, asakola MI, asakola SD, asakola SMP, ta' kèra tao nyoladhin rèng towana kana ta' kèra tao ana' ka'iyâ. Padahal bhâktèna ana' dâ' ka orèng towa sè ampon wafat ka'dinto di antarana è bâktona orèng seppo wafat, ana' ka'dinto harus nyoladhin. Jhâ' kanthang solat jenazah mon ana'na ghi' tadâ', para rabu. Dhigghâl makè ghenna' kèyaèna, dhigghâl makè masyarakat ampon rampong. Mon ana' ghi' ta' noro' nyoladhin rèng seppo, ampon. Karna ana' sè wajib, sè laèn nèka ghun nolongè. Mangkèn pas ghun ana' èpasakola SD, mara SD, SMP, bhunten, dhân ghulâ ta' abâ'-jubâ'âghina sakola'an SD, ta' abâ'-jubâ'âghina, èyatorè. Pasèra onèng potra-potrè panjhennengngan bisa manfaat dengan ilmu formalnya. Pasèra onèng potra-potrè panjhennengngan bisa manfaat dengan ilmu pertaniannya. Pasèra onèng potra-potrè panjhennengngan bisa manfaat dengan ilmu bangunannya, arsitek, èyatorè, ilmu kedokteran, èyatorè. Tapè ngèrèng pendidikan agamana jangan sampai dikesampingkan. Setuju? Minimal pangajhi ka langghâr. Dhing rib-maghrib, minimal pangajhi ka langghâr. Jâgâ toghuwin nèka ngajhina ana', soladdhâ ana', ampon onèng ponapa bhunten adu'aaghi rèng seppona. Kaulâ ajunan ghu'-lagghu' sè rogi, mènabi kaulâ ajunan adina ana' è dâlem kabâdâ'ân ta' onèng ngajhi, adina ana' è dâlem kabâdâ'ân ènthèng ka solat, adina ana' è dâlem kabâdâ'ân ta' onèng akèrèm Fatihah ka bhunga seppo. Na'udzubil. Samangkèn ampon ghenna' para rabu. Lha, tapè bâdâ orèng towa sè ta' parduli ketika ènto. Maka makè ghu'-lagghu' ana'na dhâddhi rèng alèm, rèng towa ka'iyâ ta' kèra mèlo ghânjhârân dâri bhâghussa ana', karna rèng towana ta' parduli. Èka. Èka sè nomer duwâ', sè nomer tong. Sè nomer duwâ', bâdâ rèng towa nèka sè parduli ka ana'. Ana' èladhini, ana' èopènè, ana' èpangajhi, sampè' tao ngajhi, sampè' alèm. Maka ghu'-lagghu' mon rèng towana wafat, setiap ana' ka'ènto alako kabhâghusân, ta' osa hususaghi para rabu. Adzan dhimèn. Mon bisa jeda, jeda ghâllu kamera nèka, lè ta' bit-abit. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Dhâddhi sè nomer sèttong, bâdâ orèng towa ta' parduli ka ana'. Dhâddhi mon ontong ghu'-lagghu' pas ana' nèka dhâddhi orèng sè bhâghus, dhâddhi orèng sè alèm, bisa ponapa lora èngghi bâdâ'ân. Orèng towana bhâjingan tapè ana'na hafal Al-Qur'an bâdâ'ân. Karna ana' ka'dinto along-polong bân orèng sè bhâghus. Mènta mondhughâ makè rèng towana ta' setuju, bâdâ'ân kadhâng. Ana'na terro mondhughâ rèng towana ta' setuju, polana ta' andi' biaya, larang, can sangghu ta' larangan bâdâ è roma ngara. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Sè nomer duwâ', orèng towa ka'dinto semangat è dâlem mangajhi ana', semangat è dâlem masakola ana', semangat è dâlem maalem ana', ana'na pas dhâddhi rèng alèm. Amin Allahumma. Ghu'-lagghu' setiap ana' alako kabhâghusân para rabu, ta' osa husussaghi, rèng towa langsung mèlo para rabu. Panjhennengngan mon ngaghungè pottra sè bhâghus karna usahana panjhennengngan, maka ghu'-lagghu' mènabi pottra-pottrè panjhennengngan ghâ-moghâ'â dhâddhi orèng sè amanfaat neng è masyarakat, dhâddhi orèng sè karaddhu neng è masyarakat, dhâddhi orèng sè pènter ngajhi, bisa aghuna orèng ghânèka, ta' osa husussaghi. Setiap ana' ka'dinto alako kabhâghusân, rèng towana è alam kobhur jhughân mèlo. Amin, Allahumma. Anapa sabâb? Karna ana' nèka alèm marghâna dorongan rèng towa. Karna ana' ka'dinto alèm marghâna rèng towa abiayaèn. Lah nèka maka ta' osa husussaghi. Mon ana' sè partama, rèng towa sè terro mèlo osa husussaghi. Mon èhusussaghi dâpa', mon ta' èhusussaghi ta' dâpa'. Nah, mon urusan èhusussaghi nèka para rabu bânnè ghun ka rèng towana dhibi', makè rèng towana orèng mon èhusussaghi pagghun dâpa'. Dhâddhi mon ana' nèka alèm, ana' nèka pènter ngajhi, bânnè karana rèng towa, bânnè karana dorongan rèng towa, bânnè karana rèng towa sè abiayaèn, maka ghânjhârân sè terro dâpa'a ka rèng towa osa husussaghi. Mon urusan husussaghi ma' entara ka rèng towana dhibi', makè ka rèng towana orèng dâpa'. Tapè mon ana' nèka bisa alèm, pènter ngajhi, karna dorongan dâri rèng towa, support dâri rèng towa, rèng towa sè abiayaèn, maka ketika ana' nèka alako kabhâghusân è bâktona orèng towa ampon wafat, ta' osa husussaghi, rèng towa nèka noro' mèlo. Ghânèka sè èkoca' amal jariyah. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Sè nomer tello', bâdâ orèng towa nèka semangat è dâlem adidik ana', kèng ana' ta' nèng taroèn. Nah, nèka sè nomer tello', èsoro mondhuk, rèng towa pon la siap segala macem. Kèng ta' lemperna neng è pondhuk. Nah, nèka jhâ' la nyala'aghi sèra para rabu, du'anan sapa sambi. Wah, kèng nyala'aghi ana', "Wah, cong kok korang apa?" Lah, kita lihat diri kita nèka. Mè' korang tapana, mè' korang tarakaddhâ. Karna ana' nèka napa ca'an rèng towana para rabu, bâdâ duwâ', ar-radha' wal biqa'. Radha' nèka faktor gen, faktor keturunan. Mon rèng towana ahli tapa, rèng towana karaddhu dâ' ka Allah, maka ana' nèka mostè dhâddhi ana' sè bhâghus. Amin, Allahumma. Ar-radha', radha'. Kèng ghun mon ngandhâllaghi radha' malolo, tidak ditopang dengan lingkungan yang baik, padâ ta' bisa kèya. Sabâb Kan'an nèka pottrana Nabbhi Nuh. Nabbhi Nuh nèka nabbhi, tapè Kan'an bhunten ta' atoro' abana. Èpakon, "Ayu' tang ana' ongghâ ka attas tang parao rèya." Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni minal ma'. "Abah, ghulâ mon ghun terro salamet, ta' osa noro' paraona ajunan. Ghulâ ongghâ ka attas ghunong la parajâin omba'na la pagghun salamet kèya." Ta' atoro' oca'. Kan'an nèka ta' atoro' oca' ka abana, padahal nabbhi nèka. Nah, polè ghun enga' ghulâ bân sampèyan. Jadi, kalau hanya radha' saja, kalau hanya faktor orèng towa malolo, ta' ajamin para rabu. Bhender padâ ca'-oca'an rèng Madhurâ nèka, "Mon ana'na lajing ta' kèra kalowar bârâsso," kan sapanèka. Èngghi, tapana abâ' abâssaghi, bânnè ghun ana' èsabâ' neng è pondhuk, abâ' neng è roma bân saloma, ta' bisa. Nèka dua hal nèka, orèng towa harus atapa, sabâ' neng è lingkungan sè bhâghus, sabâ' neng è lembaga sè lingkunganna bhâghus, neng è pondhuk patoro' ka kèyaè sè bhâghus. Sapanèka sè eppa'. Ngandhâllaghi kèyaè malolo, orèng towa ta' atapa, padâ ta' bisa kèya. Dhimèn bâdâ duwâ' Mosa. "Wa Musa alladzi rabbahu Jibrilu kafirun." Bâdâ Mosa èladhin èdidik bân malaèkat Jibril dhâddhi rèng kafir. Mosa As-Samiri. "Wa Musa alladzi rabbahu Fir'aunu mursalun." Bâdâ Mosa èdidik Fir'aun dhâddhi rasul. Nèka. Dhâddhi mon ghun mengandalkan pendidikan saja, tidak ditopang dengan tahapan rèng towa, padâ ta' bisa. Kèng mon duwâ' nèka pasèpa' para rabu, sèpa' rèng towana atapa, ana' èsabâ' neng lingkungan sè bhâghus. Insyaallah bhâkal dhâddhi ana' sè soleh. Amin, Allahumma amin. Kèng ghun tapana rèng mangkèn para rabu ta' samèya kadhi tapana rèng dhimèn. Mon orèng dhimèn nèka atapa neng è kerrèngnga para rabu. Atapa neng è kerrèng. Èkerrènga. Orèng dhimèn nèka atapa, atapa bânnè sakèng ta' andi', tanana ahektaran ka'issa'. Mon orèng mangkèn atapa neng è bâccana. Ah, mon orèng dhimèn atapa neng è kerrèngnga. Orèng dhimèn bânnè kèng ta' andi', tapè ta' endâ' ka'issa'. Èna'-dina'aghi, èdina'aghi atapa, ju'-buju' ka'issa'. Mon orèng mangkèn andi'ân endâ'ân. Nah, nèka. Dhâddhi orèng mangkèn nèka atapa neng è bâccana kowa napa? Mangkèn pokok la ta' endâ' ka pèssè sogo'. Wah, ghânèka pon la luar biasa tapa pon ghânèka para rabu. Ta' endâ' ka rebbhâna orèng, mon rebbhâna orèng ta' èarè', wuh, ghânèka pon la tapa luar biasa. Ta' endâ' ka tabuna orèng, pon la tapa luar biasa. Nèka tapana rèng mangkèn, profesional. Iyâ, mon ghi' ta' bisa nga' ghânèka, para rabu, pas andi' ana' sè bhâghus. Ah, jhâ' ka'issa'. Ponapa ollèna obâng ghulâ bân sampèyan dhâddhi dhâ'ârân, èdhâ'âr bân ana' dhâddhi dhâghing. Mon dhâ'ârân sè maso' dhâ'ârân jhubâ' dhâddhi tanaga, tanagana jhubâ', iyâ jhâ' kabhâghusân berrâ', para rabu. Nèka. Dhâddhi mangkèn ampon la ta' osa ghi' apa-tapa, entar ka ju'-buju'na la ta' osa. Lakona abâ' mon bânnè dhin dhibi' la jhâ' ka. Dâ' remma rèng ma' aghâriyongan. Bânnya' ghi' sè ampo ngarè'an rebbhâna orèng. Nah, tèghâl jhâ' tersinggung. Ghulâ madâpa' kabhâghusân nèka. Nah. Dâ' remma. Dâ' remma, cokop, cokop. Dinah, rèng, madâpa' kabhâghusân ghulâ. Dhu sambi jhâ' ngajhi, rèng. Ngajhi pas aghâjâ'â malolo sanèka. Tèghâl jhâ' ngoso' ghi. Jhâ' ngoso', jhâ' ngoso', sènga', sènga'. Ah, iyâ, ènggi terro ollè partolonganna Allah. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Ènggi rèng ngajhi nèka dâ' remma abâ' nèka sè bisa mateppa' napa sè rosak neng è abâ' nèka. Dhâddhi, panjhennengngan mèrengngaghi pangajiyân, ma' bâdâ sè ta' nyaman rassana, berarti bâdâ sè rosak. Ènggi. Bi'en andi' sepèda rantayya rosak, kan ta' nyaman angghuyna, ta' ènggi? Ebbhânna rosak, kan ta' nyaman angghuy, ta' ènggi? Lha, ka'iyâ pateppa' asokkor panjhennengngan mangkèn bâdâ orèng sè maènga asokkor. Bâdâ sè apangrasa dhuli pateppa'. Ènggi? Bânnè nèka sè sala. Bânnè nèka, ibaradda tanang nèka, mon loka, ètotta'èn spirtus, kan peddhi. Mon ta' loka, ètotta'èn spirtus, kan cellep. Bânnè salana spirtus, tanangnga kèng loka, rèng. Ènggi. Mon loka torè tambâi, rèng. Mon ta' ètambâi ghânèka makè sampè' kalaggu'ân kiyamat, dhu kellar sampèyan. Bân hadir ka pangajiyân, la ko tersinggung, la ko ngoso' malolo. Ngonjhâng Kè Musleh abahas tabun, la ngoso' polè, dâ' bhendherra kèyaè, rèng. Ènggi, mon èpateppa' mangkèn, ngonjhâng Kè Musleh. Oh iyâ, tapè engko' la atobhât, la. Nèka kan alhamdulillah. Mon atobhât bisa èkosot ratusan. Yâ, lobâr dâ' sakalè, rèng. Tadâ' dhusa, nèka prinsip neng aghâma. La kabirata ma'al istighfar. Tadâ' dhusa rajâ mon abâ' endâ' nyo'on sapo. Wala shaghirata ma'al israr. Ta' kaghun dhusa kènè' mon èli-bâli, rèng, dhi-budhina rajâ kèya. Ah, nèka. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Sè ngajhâk ngoso', ghulâ mangkat kosongan ka'ta nèka, rèng. Ta' nèng molè, Mas. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Pon, na' poto, ghi. Na' poto nèka, ya Allah. Bhendher bâdâ ca'-oca'an, mon ana'na macan, pagghun dhâddhi macan. Bhendher, jhât. Mon ana'na macan, pagghun dhâddhi macan. Kèng macan nèka bâdâ duwâ'. Artèna, mon ghun ngandhellaghi tapana rèng towa malolo, engko' ana'na orèng atapa, engko' ana'na orèng atarakat. Mon ta' ngajhi, ta' bisa, rèng. Bhendher ana'na macan, pagghun dhâddhi macan. Kèng macan nèka bâdâ duwâ'. Bâdâ macan mon agaung orèng tako', neng-neng kabbhi. Bâdâ macan mon agaung orèng aghellâ'. Contona, dhing karnaval ka'issa. Kan macan ghun ghellâ'-ghellâ' bân orèng ka'issa. Ènggi, rè. Lah, dhâddhi nèka, orèng towana atapa, ana' èdidik, èsabâ' neng è lingkungan sè saè, insyaallah nèka ghu'-lagghu' bhâkal dhâddhi orèng sè manfaat, sè mabhângghâ dâ' ka rèng seppona, mabhângghâ dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Sènga' sè palèng penting dâri na' poto nèka pendidikan akhlak. Yang nomor dua, asupan makanan. Jhâ' sampè' maso' dhâ'ârân-dhâ'ârân sè jhubâ', karena dhâ'ârân nèka dhâddhi tenaga. Saterrossèpon, ana' sè ta' èkèkaè ka'ènto jhughân, "Annahu la yanmu numuwa mislih," dhâbuna ulama. Perkembangannya tidak akan sama dengan anak-anak sè èkèkaè. Mon ana' sè èkèkaè ampo dhuli ngennèng ngajhi, mon ana' sè èkèkaè ampo dhuli apal ka pangajhârân, mon ana' sè ta' èkèkaè ampo ta' dhuli ngennèng ngajhi, rèng. Ènggi, nyo'on sapora, ghi, nyo'on sapora. Ghulâ ongghuna Tadâ' niyaddhân abahas sampè' ka bun-tabunna, apana abahas sampè' ka bârebbhâna, nyo'on sapora kèng èpaghuli dhibi' bân Allah nèka. Èpaghuli dhibi'. Tèngghâl, ghâ-moghâ ka'ènto dhâddhiyâ lan-jhâlân, èngghi. Lan-jhâlân kabhâghusân, lan-jhâlân kasaèan. Kan sadhâjâna mè-samè terro dhâddhi orèng sè saè, èngghi. Terro dhâddhi orèng sè bhâghus sadhâjâ. Dhâr ètolongna bân Allah. Lah nèka para rabu. Dhâddhi, mon ana' ghi' ta' èkèkaè nèka, mon ana' sè èkèkaè ampo dhuli ngennèng ngajhi, mon ana' sè ta' èkèkaè ta' dhuli ngennèng ngajhi. Bu, Ra, mon ta' ngaghungè kadhi ponapa, Ra? Bâ, mon ta' ngaghungè laèn polè, berarti gratis pottrana sampèyan, ta' osa tebbhus, ten. Sè èbahas ghulâ nèka orèng sè andi', karna kèka nèka sunnah, hokomma sunnah muakkadah. Napa polè bhârâng sunnah, bhârâng wajib mon ta' andi' nèka ta' wajib. Padâ bân zakat fitrah. Zakat fitrah nèka wajib mon kaunuhu fadilan an qutihi wa quti iyalihi fi dzalikal yaumi. Mon sampèyan andi' obâng, andi' arta sè lebbi dâri sè èdhâ'ârâ dhibi' bân sè èdhâ'ârâghina ka kalowarghâna, fi dzalikal yaumi, neng arè ka'dissa', maka panjhennengngan wajib kaangghuy makalowar zakat fitrah. Mon ta' andi' ra sè èdhâ'ârâ, iyâ jhâ' makalowar zakat fitrah. Ghânèka bânnè wajib makalowar, wajib narèma ghânèka. Dhâddhi termasuk kèka'an nèka. Mon ta' andi' sè èkabelli embi' ghi' tèngghâl, berarti gratis, ta' osa tebbhus. Gratis ghânèka, ollè dispensasi dâri Prabowo. Nèka rèng. Parobâ, embi' lakè' padâ, embi' binè' padâ, kèng ghun can akal ango'an nyambelli embi' lakè', rèng. Anapa sabâb? Mon embi' lakè' sè èsambelli, makè lakè'en sakonè' nèka binè'en bânnya' ngatasin, rèng. Sakandhâng èberri'in embi' lakè' sèttong, sè binè' empa' ngatasin. Mon èbâlik, lakè'en empa', binè'en sèttong, rosak, rèng. Dhâddhi secara akal, sè lebbi saè, èsambelli nèka embi' lakè'. Kèng masè larangan ta' èngghi? Larangan ta' èngghi? Èngghi. Lho, tapè mon ghun embi'in malolo, rèng, dhu kèra kèng pas larang. Ngajhâk sè larang biayana madâteng hadra bân syutingan nèka, rèng. Mon ghun embi'in bârâmpa. Èngghi la nèka kadhâng sè tèngghâl. Pa' la kèng sè ta' bisa nèro mabâdâ acara ketika ènto, poko' akèka. Poko' akèka. Kadhâng nèka sè dhâddhi marosaghân. Tèngghâl mon andi' ro-ngaro sè mala asokkor kaulâ bân sampèyan. Malem mangkèn èparèngè kennengngan sè bhâghus, enga' nèka asokkor ta' èngghi? Asokkor, du'aaghi Pak Durrahman mangkèn asadhâka, moghâ èbâlessa sè jhâu lebbi samporna mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyâ, mon sè ta' andi' jhâ' noro'aghi, rèng. Jhâ' noro'aghi, tèngghâl poko' la bâdâ sè maca'a Fatihah bân sè adu'a bân sè amahallul qiyam, macam panèka. Mon ghun kèyaè kan la dhin-dhibi' la ta' osa kèr-pèkkèran, ta' èngghi? Kol la bâktona mangghi, ta' èngghi? Nèka tèngghâl jhâ' kadhâng sapanèka mangkèn sè bânnya' dhâddhi penghalang-penghalang nèka. Bânnya' pergeseran-pergeseran. Dhimèn orèng nangghâ' mantan nèka, Pak. Mon bâdâ orèng nangghâ' mantan, ghâ tatangghâna bhunga, Pak. Dhimèn. Mangkèn bâdâ orèng nangghâ' mantan, biyân bhungana apa sossa? Bârâmpa pres lambâ' ghâruwa. Bârâmpa sak. Nèka pergeseran, tarètan, nèka adat-adat dan tradisi yang memang harus èjerrim samangkèn nèka. Ma'lè tennang, bâdâ orèng nangghâ' mantan abâ' bhunga, ta' kèr-pèkkèran. Ghulâ para' karè 2 bulân, padahal kangko' ro 50 kilo ro adâ' remma. Lah nèka sossa aobâ, mon dhimèn ghi' jhâmanna Kanjeng Nabi, sambelli embi' jârèya, adhâ'âr nyaman bhunga, rèng. Mon mangkèn bâdâ, enga' rèng mangkadhâ umroh, dhimèn orèng dâteng umroh nèka sobung lè-ollèna palèng ghun èng Zamzam, korma, dupa, du'a, nèka. Mangkèn dâpa' ka thèl-sothèl napa'an rèng-orèng dâteng umroh. Akhèrra napa? Ghi' ta' mangkat umroh la kapèkkèran ka sothèl. Nèka adat-adat dan tradisi yang memang harus dierem. Pa' la kèng orèng andi' ta' masalah, jhâ' nyaman orèng andi', ka'issa niyaddhâ sadhâka. Sè ta' andi' torè jhâ' ro'-noro'. Sè penting anjuran dâri Ghustè Kanjeng Nabi, abâ' nèka pon la dâ' remma ngèkaè ana' nyambelli embi' ma'lè ana' nèka sesuai dengan anjuran Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jelas ènggi? Ghâ-moghâ manfaat, ta. Sè terakhir, nèka setengah jam ènggi. Cokop ènggi setengah jam, jhâ' biyasa jhâ' setengah jam, rè. Nah, kèng ghun polana napa bâdâ panggungnga angghep bonus ka sè alako ka'iyâ. Karena pengajian nèka bâdâ aturan mainnya, Pak. Mon lèsèhan nèka ghi' 30 mennit. Mon sampè' bâdâ korsèna berarti kan jhât aniyat sè ngajhiyâ ongghu. Berarti palèng sakejjhâ' sajjhâm otabâ 45 mennit. Nèka rèng lèsèhan kèng ghun bâk tèngghi, dinè tambâ'na dâri setengah jam, Pak. Nèka sè terakhir ta' kala penting, tarètan, marèna bilâ bhâji' èpajhâlân, ghi. Bilâ bhâji' èpajhâlân bâkto mahallul qiyam, kèsa panjhennengngan bâdâ ca'-bâca'anna. Minimal maosaghi sholawat otabâ maos a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Mon apal, "Allahumma u'idzuha bika wa dzurriyyataha minasyaitonir rajim." Nèka sè èmaos sareng Siti Hannah è bâkto lahèrra Siti Maryam. Intina napa? Nyo'onnaghi ana' nèka sopajâ bân Allah èreksa dâri sètan, èreksa dâri iblis. Nèka sè palèng penting. Dhâddhi, mon empèyan apal, bâkto ana' èpalènglèng marèn jhâ' ghun sembur coma rèng, mangkèn empèyan ko'-roko'an rèng sabârâng sè èkaroko'. Marèn pas ghun maèn bur-sembur ka bhâji' bâto'an, bhâji'. Bâdâ du'a, bâdâ bâca'anna kèsa. Palèng singkat la Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad, Bu. Mon bâdâ polè sè lebbi bhâghus nèka maosaghi, "A'udzubillahi minasyaitonir rajim." Mon apal maosaghi, "Allahumma u'idzuha bika wa dzurriyyataha minasyaitonir rajim." Bâdâ du'a sè laèn, "Allahumma mil'al amali ilman wa hikmatan, Allahumma ahsyu jaufahu ilman wa hikmatan," bân macem-macem sè laèn. Tèngghâl panjhennengngan sholawat otabâ "A'udzubillahi minasyaitonir rajim." Èngghi? Aponapa lo' rama èmaosaghi "A'udzubillahi minasyaitonir rajim"? Rèng, karna ghulâ bân sampèyan sebagai orèng seppo, rebbhu'ân bân sètan kaangghuy ngellor ana'. Dhâddhi, nga' nèka ayatta. "Wa idz qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa iblis." È bâkto Pangèran mator dâ' ka para malaèkat kaangghuy asojud dâ' ka Nabbhi Adam, sadhâjâna asojud, illa iblis, kecuali iblis ta' asojud. Akhèrra iblis nèka ta' asojud marghâna napa? Can iblis, "Qala asjudu liman khalaqta tina." Ghustè, abdhina bânnè sakèng ta' endâ' asojud ka Adam. Coba sareng ajunan, masa ta' sala? Abdhina èkaghâbây dâri apoy, Adam èkaghâbây dâri cellot. Masa apoy soro asojud ka cellot? Ta' pantes ka'ènto. Akhèrra, karna iblis ka'ènto ta' endâ' asojud ka Nabbhi Adam, èdukanè bân Allah. Èkabhendhuwi bân Allah. Ècapo' bhendhuna Allah, iblis ka'ènto pas ngoca', "Ghustè, abdhina kabhendhuwin sareng ajunan ta' pa-ponapa. Kèng abdhina nyo'ona èdhi, sèksa'an abdhina dântosaghi sampè' arè kèyamat." "Qala ara'aitaka hadzal ladzi karramta alayya, la in akhartani ila yaumil qiyamah, la ahtanikanna dzurriyyatahu illa qalila." Dhâbuna Allah, "Qala idzhab, silahkan Adam, silahkan iblis." Iblis nèka è bâkto èkabhendhuwin Allah, iblis nèka nyo'ona èdhi ka Allah, "Ghustè, mènabi abdhina sareng ajunan èkabhendhuna ta' pa-ponapa, kèng abdhina nyo'ona èdhi, sèksa'an abdhina dântosaghi ka arè kèyamat, kèng na' potona Adam sareng abdhina terro èkellora, èpadhâddhiyâ kanca abdhina paghi' neng naraka Jahannam, illa qalila, kecuali na' potona Adam sè sakonè' sè ollè pangaraksa dâri ajunan." Mangkana dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Ma min mauludin illa massahu syaitan fayastahilla sarihan." Tidak ada satupun anak yang dilahirkan ke muka bumi ini kajhâbhâna èganggu bân sètan pas nangès acerrèng, illa Maryam wabnaha, kecuali Siti Maryam sareng Nabi Isa ta' èganggu. Anapa? Karna Siti Hannah è bâkto lahèrra Siti Maryam maos, "Inni u'iduha bika wa dzurriyyataha minasyaitonir rajim." Nèka sè penting. Dhâddhi, ana' nèka kapan kalowar, rèng, bahkan sebelum èadânin bâdâ sè lebbi penting. Mon èadânin nèka bisa èpending. Sè palèng lebbi penting nèka ana' dhuli kellor. Kapan ana' kalowar, ghi' ta' èsoccè'è, ghi' ta' napa, dhuli kellor. Tako' dhâghâr ghâlluwân èkellor sètan. Karna iblis ngellor na' potona Adam nèka pon ollè èdhi, dia. "Qala idzhab wa syarikhum fil amwali wal auladi wa'idhum." Ca'èpon Ghustè Allah, silahkan temani na' potona Adam fil amwali, di dalam hartanya, wal auladi, di dalam na' potona, wa'idhum. Kasih janji-janji manis. Ollè èdhi iblis nèka è dâlem aghudhâ manossa. Ollè èdhi iblis nèka è dâlem ngellor na' poto kaulâ ajunan. Dhâddhi, na' poto kaulâ ajunan kapan kalowar dâri dâlem tabu', sè palèng penting, lebbi penting dâri èadânin nèka dhuli kellor. Onèng kellor, Pak? Nah, dhâddhi, anu kèsa, napa? Èngghi, parèngè neng lak-ellakna, maosaghi, "Inni u'iduha bika wa dzurriyyataha minasyaitonir rajim." Monyèna Al-Qur'anna, ya bâ'â hu ta' ponapa lu, pokok la ta' apal lora. Coba apallaghi mangkèn. Inni, coba ghântèyan torè. Inni, inni u'iduha. U'iduha. Inni u'iduha bika wa dzurriyyataha minasyaitonir rajim. Coba bâli. Pon wala ta' osa pot-rèpot. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Sapanèka bâgi, pokokna Ghustè, ana' ka'dinto reksa'aghi dâri gangguan sètan, dâri gangguan iblis. Nèka sè palèng penting. Nèka ghi, dhâddhi marèna nèka siapaghi, Pak Dur, maddhu otabâ napa? Maddhu otabâ napa ghi? Korma otabâ napa, poko'en nyo'on kellor dâ' para masyayikh. Marè kellor, marè kellor ghi. Lastarè kellor, Pak. Ngghi, nyo'onnaghi marèn dâ' ka para masyayikh. Pas adânin, pas kamadin, maosaghi "Inna anzalnahu fi lailatul qadr." Marè nèka bân kaulâ èbahas. Saka'dinto sè bisa padâpa' sè bhâdhân kaulâ. Nyo'on sapora ghi, mènabi bâdâ dhâbu-dhâbu sè nyinggung, nyo'on sapora, sènga' saporaaghi, rèng. Kaulâ polana biyasa èntaran ka bârung, dhâggi' kèng pas ta' èsapa kaulâ neng è bârung. Arèya polana sè dhâddhi lora, polana sè dhâddhi kèyaè neggu' mik, Pak. Rèng-sabhârâng sè ègung-singgung, sènga' nyo'on sapora, nyo'on sapora. Èngghi, nyo'on dhu sambi, palèng jhâ' ta' kèra hadir orèngnga ghânèka, ta' kèra hadir palèng. Ta' èngghi? Empon, pon tinggal nyo'on sapora, sènga' saporaaghi. Siap saporaaghi? Ghi, pon. Mènabi bâdâ saèna ka'dinto sadhâjâ dâri Allah. Mènabi bâdâ ta' saèna ka'dinto karna budhu bân jhubâ'na akhlak bhâdhân kaulâ. Nyo'ona pangapora sobung bâtessèpon. Hadanallahu wa iyyakum ila subulis salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب بلغه الوسيلة. يا رب خصه بالفضيلة. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب وارض عن الصحابة. يا رب وارض عن السلالة. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب وارض عن المشايخ. يا رب فارحم والدينا. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب وارحمنا جميعا. يا رب وارحم كل مسلم. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب واغفر لكل مذنب. يا رب لا تقطع رجانا. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب يا سامع دعانا. يا رب بلغنا نزور. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب تغشنا بنوره. يا رب حفظنا وأمانا. يا رب واسكنا ديننا. يا رب أجرنا من عذابك. يا رب. وبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. فاهتز العرش طربا واستبشارا، وازداد الكرسي هيبة ووقارا، وامتلأت السماوات أنوارا، وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولم تزل أمه ترى أنواعا من فخره وفضله إلى نهاية تمام حمله. فلما اشتد بها الطلق بإذن رب الخلق، وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمامه. بحرمة النبي صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد. اللهم صل وسلم وبارك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، يا رسول الله صلوات الله عليك، يا نبي سلام عليك، يا رسول. Muhammad. Allahumma shalli wa barik alaihi. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fihi ala kulli hal. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin shalatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhirna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha indaka a'la darajat, wa tuballighna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma awsil mithla thawabi ma qara'nahu minal Qur'anil azim, ma halalna wa ma sabbahna wa ma hamidna wa ma shallaina, hadiyatan wasi'atan wa barakatan syamilah ila hadrati habibina wa syafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wa li ikhwanihi wal anbiya wal mursalin wa syuhada was shalihin, wa khususan ila hadratil marhumin Muhammad Saleh, Janto Juma'atun, Juma'ati Saleh, Sambuddin, Dul Hamid. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' madkhalahum waghsilhum bil ma'i wath thalji wal barad wa naqqihim minal khataya kama yunaqqas thawbul abyadu minad danas wa abdilhum daran khairan min darihim wa ahlan khairan min ahlihim wa zawjan khairan min zawjihim. Allahumma ja'alna wa azwajana wa auladana wa dzurriyyatina wa talamidana wa khususan ij'al Ayura Dwiyana hafizah minal ulama'il 'amilin al muttaqin al mustaqimin al mu'allimin al 'arifin al faiqin al ghaniyyin az zahidin asy syakirin as sabirin al mutawakkilin al huffaz li kitabikal aziz wa ulumi syar'iyyat az zairina ila baitikal haram wa ila qabri nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bis salamati wal afiyatil qabul al makhtumin bi khitamil husna, innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar bi rahmatika ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna bi asraril Fatihah. Sadhâjâ rabu, sadhâjâ onjhângan saponapan rabu, alhamdulillah, ampon kalestarè sadhâjâ rangkaian acara tasyakuran walimatul aqiqah wa tasbiyah Nanda Ayura Dwiyana Hafizah è malem mangkèn, malar moghâ kalabân pandu'a barokah sadhâjâ tan-tarètan tor bhâlâ, kong-langkong sadhâjâ alim dhâddhi ana' poto sè soleha. Sabâgâ dhâri kaseppodhâèpon, aghuna mongghu bangsa tor naghârâna. Bersama Kreasi Banjari Gambus Al Bustan dan juga bersama Sarijaya Audio dan juga bersama Z Production Video Shooting pada kesempatan malam hari mangkèn. Ngèrèng sèttong tembhâng bersama adinda Ustadz Rosi Aga Saputra, pinangka tembhâng pertampiyan atas nama Sohibul Hajat sekeluarga yang berbahagia, Pak Mastur bersama Nyonya Sasmiatun sekeluarga. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا. واغفر لنا ما مضى. يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا. واغفر لنا ما مضى. يا واسع الكرم. صلوا على النبي محمد. Bapa' Master nèka asmana, sakalangkong dâ' sadhâjâna, dâ' sadhâjâ undanganna, narèma bhâghus dâri towan roma. Bapa' Master nèka asmana, sakalangkong dâ' sadhâjâna, dâ' sadhâjâ undanganna. Bersama Kersiban dari Kampus Al Bustan. Sari Jaya Audio. Z Production. Kaator dâ' sadhâjâna, manabi bâdâ du hidanganna, saka'dinto kabâdâ'ânna. Mandhâr dhâddhiyâ jembhâr bân bhunga, kaator dâ' sadhâjâna, manabi bâdâ du hidanganna, saka'dinto kabâdâ'ânna, dhâr dhâddhiyâ bhunga samporna. Ya Rabbi Mustafa, balligh maqasidana, waghfir lana ma madha, ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa, balligh maqasidana, waghfir lana ma madha, ya wasi'al karami. Yuk, bersama Sari Jaya Audio. Saka'dinto kabâdâ'ânna, attas tempat tor pamangghina, nyo'on sapora dâ' sadhâjâna, attas sadhâjâ kakoranganna. Saka'dinto kabâdâ'ânna, attas tempat tor pamangghina, nyo'on sapora dâ' sadhâjâna, attas sadhâjâ kakoranganna. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa, balligh maqasidana, waghfir lana ma madha, ya wasi'al karami. Yuk, bersama Joal Bustan. Saya ucapkan terima kasih mator sakalangkong. Pangèsto rambu-lambuna sadhâjâ, bâdâ tangghâ tar-tantor bâdâ è malem mangkèn. Sakalangkong dâ' sadhâjâna, attas rambu jhughân longguna. Sakalangkong dhu towan roma, ampon nèkanè undanganna. Bhunga senneng sobung bhândhingnga, ampon tekka dhumon niyaddhâ. Nyalameddhi dhumon pottrana, nyoprè salamet budi arèna. Ya Rabbi bil Mustafa, balligh maqasidana, waghfir lana ma madha, ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa, balligh maqasidana, waghfir lana ma madha, ya wasi'al karami. Ya Rasulullah, ya Muhammad, Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Baik, terima kasih, satu persembahan, satu tembang sè ampon kator bersama Karsè Banjari Gabus Al Bustan atas nama Sohibul Hajat keluarga yang berbahagia, Pak Mastur bersama Nyonya Sasubiatun è tempat ka'dinto. Sareng sadhâjâ tan-tarètan tor bâlâs pottoranom, sadhâjâ sana' bhârâjâèpon keluarga besar yang berbahagia. Alhamdulillahirabbil alamin, sadhâjâ rangkaian acara tentunya dalam rangka walimatul aqiqah wa tasbiyah putri yang kedua Nanda Ayura Dwiana Hafizah. Bhâdhâ pènter dâri pasangan yang berbahagia Pak Mastur bersama Nyonya Sasmiatun. Ampon kalestarè salamet è bâjâ malem mangkèn ka'dinto, malar moghâ kalabân panto abhâkta kaulâ ajunan sadhâjâ. Lerres èdhâddhiyâ na' poto sè soleha sè bhâktè dâ' rèng seppona. Amin ya rabbal alamin. Bersama kami Kreasi Banjari Gambus Al Bustan di bawah pimpinan yang mulia Pak Busridi dan juga Pak Haji Muhammad Hakim yang datangnya dari kawasan Desa Kolpo, Kecamatan Batang-Batang, berkesempatan hadir kaangghuy areng-sareng nyambhâdhâni dhika dan molja dâri Sohibul Hajat sekeluarga. Dan saya ucapkan terima kasih mator sakalangkong dukungan dan kerjasamanya bersama audio rental profesional kebanggaan kita di kesempatan malam hari ini, Sari Jaya Audio, ya. The Best Audio, saya ucapkan terima kasih mator sakalangkong. Dan juga tan-tarètan dari video shooting Z Production, ngatorè mator sakalangkong dukungan dan kerjasamanya, di mana rangkaian acara tentunya sudah disiarkan secara langsung, ya, melalui channel YouTube dari Z Production pada kesempatan malam hari ini. Ngatorè mator sakalangkong juga dâ' sadhâjâ tan-tarètan panitia yang bertugas pada kesempatan malam hari ini. Sohibul Hajat sekeluarga ta' ghâdhuwân bâbâles sè langkong samporna. Malar moghâ bhântowan panjhennengngan sadhâjâna malem mangkèn sè ampon abhânto demi terlaksananya acara èbâlessa sè langkong samporna è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bu-ibu sadhâjâna jhughân sè bâdâ è dâpor, saya ucapkan terima kasih. Dan selamat mèyarsa'aghi tembang-tembang Kreasi Banjari Gambus Al Bustan pada kesempatan malam hari ini, yang tentunya akan terus menghibur ruang dengar Bapak Ibu sekalian lewat persembahan-persembahan spesialnya di kesempatan malam hari ini. Bersama Sari Jaya Audio Profesional dan juga diabadikan bersama Z Production Video Shooting. Satu persembahan kembali kaangghuy menyapa sadhâjâ tan-tarètan, sadhâjâ pamèyarsa malem mangkèn. Spesial buat Bapak Mastur dan juga Nyonya Sasmiatun bersama Al Ustadz Febri Wahyudi, masih bersama Z Production Video Shooting. Yo. Kator dâ' Sohibul Hajat Pak Mastur bersama Nyonya Sasmiatun sekeluarga, ya. Spesial pada kesempatan malam hari ini bersama Nyo Al Bustan. Parao dâri saghârâ, tan-tarètan kaulâ sadhâjâ. Ngèrèng dhâ-padhâ ajâgâ. Iman jhughân shalawata. Trèsana bulâ ajunan sè soccè. Trèsana bulâ sampè' ka patè. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Sari Jaya Audio bersama Zat Production. Parao dhâri saghârâ, tan-tarètan kaulâ sadhâjâ, ngèrèng dhâ-padhâ ajâgâ, iman jhughân shalawata. Trèsana bulâ ajunan sè soccè. Terima kasih untuk persembahan bersama Ustaz Febri Wahyudi ampon kaator èngghi. Malar moghâ dhâddhi kabhungaan dâ' bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ. Monggo dipersilakan untuk acara selanjutnya merupakan spesial buat Nanda Ayura Dwiana Hafizah malam mangkèn dan yang berbahagia Bapak Mastur bersama Nyonya Sasmiatun malam mangkèn bhâdhi ngatorraghi sèttong tembhâng tembhâng bhâji' bersama Kreasi Banjari Gambus Al Bustan. Monggo bersama Sari Jaya Audio dan juga Zat Production Video Shooting. Shallu ala Nabi Muhammad. Sadhâjâ tatar-tator bâdâ sami parjhughâ malem mangkèn. Nanda Ayura Dwiana Hafizah kaangghuy èbhâkta dâ' attas panggung. Ngatorè motor sakalangkong, ya, satu persembahan di kesempatan malam hari ini spesial buat Nanda Ayura Dwiana Hafizah. Dan yang berbahagia, Bapak Mastur bersama Nyonya Sasmiatun sekeluarga, tempat ka'dinto. Kaangghuy areng-sareng, sèttong tembhâng sè bhâdhi kator, bhidhâ tembhâng Tèpang Bhâji' bersama New Al Bustan dan juga Sari Jaya Audio bersama Zat Production. Ngiring Bapak Mastur bersama Ibu Sasmiatun untuk mendampingi pènotrè'èpon, ya. Nèng ayu ra, malem mangkèn salameddhâna. Malem mangkèn, dhu salameddhâna. Dhâr dhâddhiyâ ana' sè aghuna, sè mabhunga dhâng rèng seppona. Amin, ya Rabbal Alamin. Bapa' Mastur, malem mangkèn dhu cè' bhungana. Asareng dhu mon rajina. Ampon lahir pottrè nomer duwâ'na. Nèng ayu ra nèka asmana. Monggo bersama. Bersama Sari Jaya Audio. Bersama Johan Bustan dan juga Sari Jaya Audio bersama Zat Production. Yang berbahagia Pak Mastur bersama Sasmiatun sekeluarga. Yuk. Nèng ayu ra nèka dhu asmana. Malem mangkèn salameddhâna. Dhâr dhâddhiyâ ana' sè aghuna, sè mabhunga dhâng rèng seppona. Pak Abdurrahman nèka dhu mon asmana. Mèsu Ida nèka sè ka'dimma. Sè ka'dimma. Ta' katinggalan arowa dhu Bu Sumiyah, Pak Suharia, dhu cè' bhungana. An-Nabi, An-Nabi, sallu Mastur bersama Ibu Sasmi. Bapak Mastur bersama Nyonya Sasmiatun. Mator sakalangkong, mator sakalangkong, Mbak E. Bânnya' ongghu, adhu, mon la bâdâna. Ampon aparèng, adhu, pangèstona. Sakalangkong, dhu paparèngnga terlancara, adhu, usahana. Bu Subaina, nèka dhu mon sè ka'dimma bâdâ di kaulâ. Mator sakalangkong, Mbak E. Papa anak anèka bâdâ ka'dimma, dhusa sarengngan terro onènga. An-Nabi, An-Nabi, sallu alaihi. Shalawat, shalawatullah alaihi. Wa ya kullu man shalla alaihi. Mator sakalangkong atas terima kasih. Duh, Malem arè mangkèn ka'dinto. Buat Nanda Ayura Duyana Hafiza yang berbahagia, Pak Mastur bersama Juja Sasmiatun sareng sadhâjâ sana' bhârâjâèpon malem mangkèn. Tor sadhâjâ hadirin para rabu, tamu undangan yang berbahagia sadhâjâ padâ tangghâ. Tentunya masih bersama kami, Generasi Banjari Gabus Al Bustan. Di bawah pimpinan yang mulia Pak Haji Muhammad Hakim bersama Pak Busrini, sarjana pendidikan, tentunya hadir di kesempatan malam hari ini untuk memeriahkan rangkaian acara tasyakuran walimatul aqiqah wa tasbiyah putri yang kedua, Ayura Duyana Hafiza. Ya. Mungkin mumpung masih bersama kami, Nyo Al Bustan, ada yang mau request lagu ataupun mau menyumbangkan lagu, monggo dipersilakan. Mumpung kita Paleman dan kaulâ menuju Desa Kolpo, ya. Ya, masih bersama Sari Jaya Audio dan juga bersama Z Production. Ustadz Rusdi. Ngèrèng bi' bâdâ sè kasokan lagu, kaangghuy nyombhângan lagu otabâ mau request lagu, ya. Laila. Bâdâ sè mènta Laila, Bang. Laila, Bang Samsul. Laila, ca'na, Bang. Laila ghi' bânnya' karèna, Ustadz Rosi. Salam. Bârâmma? Heeh, Laila ghi' bâdâ karèna. Heeh, bâdâ. Jhâu satèya, Kak Fathor. Mangkana la abit satèya. Heeh. Mon è Sumenep tadâ' la. È Mekkasân bâdâ ghen. Apa arèya dia? Sakejjhâ' èghântè Jamila ghâllu, arèya Laila polè. Baik, satu permintaan dari keluarga besar pada kesempatan malam hari ini, ya. Laila. Ollè coba syuting, Pak, sè mènta Laila, oke, di atas panggung. Bersama Z Production dan juga bersama Sriwijaya. Satu kesempatan, Laila. Hits. Laila. Laila sè manis. Hey. Oh, manis. Dhika tadâ' bhândhingan. Dhika palèng raddhin. Neng è salam dhunnya. Laila. Laila. Sè manis. Dhika tadâ' bhândhingan. Dhika palèng raddhin neng è salam dhunnya. Monggo, sè mènta Laila ongghâ ka attas panggung. Ya, tosa. Bersama Sari Jaya. Au Jaya. Z Production. Bapak Mastur sekeluarga dan juga Ibu Sasmiatun. Bapak Abdurrahman bersama Umi Zuida. Laila sè manis, dhika tadâ' bhândhingan. Laila sè manis, dhika tadâ' bhândhingan. Dhika palèng raddhin neng è salam dhunnya. Laila, Laila sè manis, dhika tadâ' bhândhingan. Laila sè manis, dhika tadâ' bhândhingan. Dhika palèng raddhin neng è salam dhunnya. Laila. Matur sembah nuwun, Sari Jaya Audio. Z Production. Èpakon tolong, Ustaz. Yuk, satu persembahan lain. Z Production. Mon Laila lèbât, tabusan bulâ sè ngabâs. Laila mamisa, atè bulâ jhâ' bungana. Lebur pakulina, lebur sapa sèngkona. Laila lèbât, tabusan bulâ sè ngabâs. Laila mamisa, atè bulâ jhâ' bungana. Lebur pakulina, lebur sopan santunna. Bulâ alamara, oca'na ètarèma. Lebur amana, setuju sadhâjâna. Sakèng èngantosa, manèko bâkto è sabâlâ. Laila, Laila. Bae. Mator sakalangkong. Yuk, Laila bersama Jo Augusta. Mator sakalangkong. Mator sakalangkong. Karè sè seppo sadhâjâ, Kak Madhor. Masih bersama Sari Jaya dan juga Zat Production, New Albusa. Mator sembah nuwun. Kita penuhi ya, Laila. Sè mènta lagu ghi' buru, mator sakalangkong dâ' sadhâjâna yang sudah bergabung, ya. Kadhi napa lanjut iki? Masih lanjut? Bâdâ sè mènta lagu polè, Pak. Pas soro molè ghi' lagu, bânnè lodruk. Ya. Monggo dipersilakan, mungkin ada yang mau request lagi bersama Yo Al Bustan, mumpung juga masih bersama Sari Jaya Audio dan bersama Z Production pada kesempatan malam hari ini, ya. Atau ada yang mau bergabung menyumbangkan lagunya pada kesempatan malam hari ini, monggo dipersilakan. Ya. Mènta lagu napa polè, Pak? Gerigis. Bâdâna Gerigis ghâllu, ghi. Gerigis Ustadz Rusdi. Monggo. Madhurâ tapè, ya? Ah? Madhurâ'ân tapè. Beri Madhurâ'ân, ya. Mon cobâ'ân bâk. Mon cobâ kok bengkako. Oh, iyâ. Gulali. Sohibul Hajat mènta Gulali. Hah? Pak Mastur mènta Gulali. Monggo. Bapak Mastur bersama Nyonya Sasbiatun. Mènta sè manis-manis, Kak Rusdi. Mènta Gulali. Mè' Andra. Yang berbahagia, keluarga besar Pak Abdurrahman bersama Umi Suidah, ya, sekeluarga malem mangkèn. Selamat berbahagia. Bilâ dhika mèsem. Dâ' remma bilâ mèsem, Kak Rusdi. Raddhin samporna tadâ' cellana. Aduh, bilâ mèsem pas tadâ' cellana, Ustadz Rusdi. Bilâ dhika ghellâ', atè arassa dhu cè' bhungana. È dimma bengkona? Kaulâ siap alamaran dâ' ka rèng towana. Èghibâ emmas kabinna, lèncak lamarina. Monggo bersama Joel Bustan dan juga Sari Jaya Production. Zat Production. Bapak Mastur minta lagu Gulali. Wasik Z Production, mator sakalangkong Ibu ya. Mator sakalangkong Umi. Bapak Mastur, mator sakalangkong bersama Umi. Terima kasih. Manis cè' kalemma, pamèsemma. samporna, buru-buru aghâbây atè tarèsna, dhu para bâtissa, mon tadâ' sè alamara, ghulâ sè mènta'a. Mator sakalangkong. Terima kasih, mator sakalangkong. Masih tarètan sadhâjâ. Mon ta' èabi' bi' Mas Mastur tambu, Bapak Rusdi. Bilâ tingalè atèna samporna tadâ' cella. Bilâ tingalè ghellem, atè arassa dhu cè' bhungana. È dimma bengkona, ghulâ siap alamara dâ' ka rèng towana. Èkèbâ'â mas kabinna, lèncak la marèna. Ombu ètalè'è, ta' èlompat, bânnya' orèng lakè' arebbhu'ân, terro ngaollè adhika, dhu para bâtissa, mon ta' sè terro taowa, dhu sapa nyamana? Dhu sapa nyamana? Sapa nyamana, ya? Para bâtissa, Bapak Mastur, keluarga. Wasit Sari Jaya Audio, Z Production. Bilâ dhika bisa, atèna samporna tadâ' cellana. Bilâ dhika ghellem, arassa dhu cè' bhungana. È dimma bengkona, ghulâ siap alamara dâ' ka rèng towana. Èkèbâ'â mas kabinna, lèncak la marèna. Manès cè' kalemma, bâmè' semma, raddhinna bân samporna, dhu robâna, aghâbây atè tarèsna, dhu para bâtissa, bânnya' sè terro taowa, dhu sapa nyamana? Para bâtissa. Selamat jalan ya, semoga selamat sampai tujuan. Masih bersama Sari Jaya dan juga Z Production, Yung Al Busta. Aturkan terima kasih untuk sakalangkong. Bilâ dhika bisa, atèna samporna tadâ' cellana. Bilâ dhika ghellem, atè arassa dhu sakalangkong ya, Pak Mastur. Ya, para bendisa ya, versi Gulala. Èngghi. Mèra Jambu. Ta' èpamolèya, mon Mas Mastur ta' èpamolèya, Bu. Mèra Jambu, Febri. Mèra napa, Pak? Atosan maksodda, Mas Mastur. Oh. Mèra cabbhi. Oh, iyâ, èpakalowarè kan, Mbak, coba. Oh, rowa. Mbak, mèra èpakalowarè. Tos lu, iyâ. Arèya ghi' rambhâ' nèka dâ' Ustaz Rosi. Jhât bâ'na kodhu siap malem satèya. Tambhâ'? Rambhâ'. Ghi' kompak rowa maksodda. Oh. Patennang, bâdâ sè mèra jambu. Mèra jambu. Heeh, èdungan lagi mèra jambu. Cèka' bâdâ kaulâ, mon bâdâ sè nyombhâ, kadhi kita anapa. Minta sè mèra asli, ya. Masih bersama Sarijaya Audio, mator sakalangkong, kru kerabat kerja yang bertugas dari Sarijaya. Saya ucapkan terima kasih juga bersama Z Production pada kesempatan malam hari ini, ya. Masih di dalam bingkai acara tasyakuran Walimatul Aqiqah Tasbih Danda Ayura Duyana Hafiza pada kesempatan malam hari ini. Mèra jambu. Yuk. Mèra jambu bâ'na ka dessa'. Ka tèmor. Aduh, maka ka lao'. Bapa' sapa jhâ' ghellâ' la? Tao la, bârâmpa, Pak. Bapak Muhammad Hari. Nah, rowa, Pak Muhammad Hari. Bapak Muhammad Hari. Ma' ghellâ' la. Yuk, satu persembahan spesial buat Bapak Muhammad Hari. Akhirnya. Yuk. Bapak Muhammad Hari, mèra jambunya. Cintaku hanya kamu. Madâmmaè nèkkanè hajhâddhâ Bapak sapa ghellâ' la kapator? Bapak Muhammad Hari. Heeh, tèka la ta' dhâddhi, ro. Iyâ. Ijâ kajâ. Sè penting tekka hajhât, Lè' Rosi. Ta' èpamolèya mon Pak Mastur pagghun, Pak. Hah? Jangan tunggu lama-lama. Jangan lama-lama. Heeh. Monggo, monggo. Iyâ, mara, jhâ' engko' la èkontrak satèya kèna. Nyanyi dhâggi' bilâ pokol 10 wajib molè engko'. Heeh. Baik, satu permintaan masih terus berlalu pada kesempatan malam hari ini, ya. Heeh. Ya, sip, cek, nah. Baik, permintaan yang selanjutnya jangan tunggu lama-lama, ca'na. Mbak Yuli, sè kemma, kana'? Heeh. Heeh. Nyanyi dhibi', Mbak. Nyanyi dhibi'. Hah? Aja dhibi' apa? Aduh, itu. Iyâ. Mbak Yuli minta lagu Jangan Tunggu Lama-Lama, ca'na Ustadz Rusdi. Iyâ. Jangan tunggu lama-lama. Jhâ' bit-abit maksudnya. Hah? Jhâ' bit-abit maksudnya. Jhâ' bit-abit, kan? Iyâ. Mè' èkala' orèng, èro. Bersama Z Production, juga Sari Jaya Audio. Spesial buat Mbak Yuli, ya. Jangan tunggu lama-lama. Oke, ya. Para biasa, Ronis terkasih. Coba dâjâ, Lè'. Oh. Coba dâjâ. Dimma dâjâ, Wan? Bisa dâjâ. Adhep ka tèmor. Kan kok tèmor? Posang. Macem-macem. Apabila engkau berjumpa. Asik. Dengan seorang dara. Hah? Yang banyak memberi harapan dengan sepenuh jiwa. Jangan biarkan ia menunggu. Janganlah sampai ia berlalu. Buat Mbak Yuli. Spesial buat Mbak Yuli, ya. Ini satu permintaan dari Mbak Yuli. Jangan tunggu lama-lama. Mbak Yuli. Dan kawan-kawan. Apabila kau berjumpa dengan seorang dara yang banyak memberi harapan dengan sepenuh jiwa, jangan biarkan ia menunggu. Janganlah sampai ia berlalu. Yo, jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama diambil orang. Mulai gila minta jangan lama-lama, ya. Mbak Yuli mator sakalangkong. Rasanya pangestona. Mator sakalangkong. Asik. Minta tunggu lama-lama, mulai gila. Asik. Z Production. Kalau harus si sepoi, coba jangan lama-lama, Gusti. Sesal dan kesal. Apa jagona? Matur sakalangkong, Mbak e. Yuk, makasih banyak ya. Yang banyak memberi harapan dengan sepenuh jiwa. Jangan biarkan ia menunggu. Janganlah sampai ia berlalu. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. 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 Baik, terima kasih. Jangan tunggu lama-lama. Bagaimana? Bârâmma? Ca'na Bapak Mastur, Tanya ke Pak Mastur. Mastur, ya. Kuncina bâdâ Bapak Mastur. Cè' bârâmma. Ya, lanjut. Ya, mayu. Sèngko' dhâjâ soro alako. Pokok padâ siap, sound siap, syuting siap. Jauh, Rian. Hah? Iya. Jauh. Baik, satu persembahan spesial pada kesempatan malam hari ini. Jangan tunggu lama-lama, ampon kaator tèngghi. Malar moga menjadi kebahagiaan buat kita semuanya. Kong-langkong Bapak Mastur bersama Nyonya Sasmiatun sekeluarga, Bapak Abdurrahman sekeluarga tempat ka'dinto, ngatorè mator sakalangkong dukungan dan kerjasamanya. Masih bersama Sari Jaya, ya. Baik, satu persembahan lagi ya bersama Nyo Al Bustan nèka. Nyanyian sè salbut. Minta nyanyian sè salbut. Boleh saja ya. Boleh saja. Kebaya sè terakhir di budina. Terakhir di budina. Satu persembahan terakhir bersama Ustaz Rusdi. Bersama Sari Jaya, Z Production. Kebaya di budina Pak Mastur. Cek, satu, dua. Boleh saja, boleh saja, boleh saja kau cintai dunia, tapi ingat, tapi ingat, suatu saat kau kan meninggalkannya. Sekarang atau lusa, tua ataupun muda, yang pasti kau akan mati juga. Asik. Sari Jaya Audio. Berbuatlah, boleh saja, berbuatlah apa yang engkau suka, tapi ingat, tapi ingat, semua itu kan ada balasannya. Baik ataupun jahat, lurus ataupun sesat, semua kembali padamu juga. mati juga. Sari Jaya Production. Kemewahan dunia ini memang sangat menyenangkan hati. Tapi kesenangan dunia penuh dengan tipuan belaka. Dari itu, waspadalah, jangan sampai terpedaya olehnya. Boleh saja, boleh saja, boleh saja kau cintai dunia, tapi ingat, suatu saat kau kan meninggalkannya. Sekarang atau lusa, tua ataupun muda, yang pasti kau akan mati juga. Yuk, satu lagi bersama Joe Alusan. Safe Production. Oh, matur sakalangkong. Kemewahan dunia ini memang sangat menyenangkan hati. Matur sakalangkong. Tapi kesenangan dunia. Di Mas Master Roy Sebu boleh kami beri. Ribuan belaka. Dari itu, waspadalah, jangan sampai terpedaya olehnya. Berbuatlah, berbuatlah, berbuatlah apa yang engkau suka. Tapi ingat, tapi ingat, semua itu kan ada balasannya. Baik ataupun jahat, lurus ataupun sesat, semua kembali padamu juga. Matur sakalangkong. Pamit dari Abu Rule Mode, Pak. Iya. Matur sakalangkong, Bapak Mastur, èngghi, ya, bersama keluarga besar èpon, ya. Ucapkan terima kasih buat semuanya dan juga bersama Bâdâ sè nyombhângnga lagu? Heeh, monggo. Bâdâ sè nyombhângnga kèya. Pasèra. Hah? Bagi Mbah Gusti. Bahtera. Bahtera Cinta, Kak Samsul. Ada duet biasana, Ci. Hah? Duet biasana bân-bân. Ah, iyâ. Hah? Arèya. Ai, arèya bâdâ. Bâdâ, bâdâ judhuwân. tercinta. Mas Aji, ma' katondu kakè, Nom. Nyanyina Valen. Lo, lo, odi'. Halo, odi'. Heeh, odi'. Kobâsa, kobâsa, kobâsa. Oke, terima kasih. Mator sakalangkong, ya. Monggo. Iya. Baik, terima kasih. Saya akan mator sakalangkong dâ' sadhâjâ masyarakat tempat ka'dinto, kalangkong Sohibul Hajat, Bapak Mastur sekeluarga, ya, yang sudah membanggakan New Al Bustan pada kesempatan malam hari mangkèn dan juga bersama Sari Jaya. Terima kasih bersama. Apa laguna? Minta apa? Bocor biduan. Aduet. Special request Bapak Mat Hari ya. Sebagai tanda terima kasih, ini sebagai lagu penutup ya. Jauhari, ya. New Al Bustan. Kasih teman-teman New Al Bustan semua. Baik, terima kasih, mator sakalangkong, ya. Gabungannya bersama New Al Bustan, nih. Mator sakalangkong, nyo'on sapora Pak Mastur, tor jhughân sakeluarga tempat ka'dinto, sèngghâna bâdâ kakorangan, kacangkolakan dâri bhâdhân kaulâ New Al Bustan. Tentunya, nyo'on sapora sè sumedhepon, akhirul kalam, summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.